Hosea a lian 3. Hosea le a paktat numei. Topa in kei kiangah thu hong gen kik a, lawm a ngai khinsa, pasal tawh a lumkhawmsa numei khat tawh va kingai in. Israel mite, pasian dangte kiangah pai uh a, lenggah keu tawh a va biak uh hangin, amaute ka it lai veve mah bangin tua numei va it in, hong ci hi. Tua ahih ciangin ngun sekel 15 le mangbuham seu 15 tawh zi lei-in, ama kiangah sauveipi sung keima zi bangin na om ding a, midang tawh na paktat nawn kei ding hi. Midang tawh na lupkhop loh mah bangin kei nangawn tawh zong i lumkhawm kei ding hi, ka ci hi. Hih pen kumpi ahi a, makai ahi zongin, biakpiakna le biakpiakna khuampite ahi zongin, siampi puanpi le milim pasiante nei loin hun sauveipi sung Israel mite om ding a cihna ahi hi. Tua khit ciangin Israel mite in Topa amau Pasian le a kumpipa uh David lamah hong kihei kik ding uh hi. Tua hun ciangin amaute in Topa zahtakin ama letsongte a ngah ding uh hi.